Salut, c'est François Bouet pour le Nouvel Automobiliste et un essai de la Suzuki Swift Sport Hybrid par Christian Condé. Considérée comme l'une des dernières petites sportives, la Suzuki Swift Sport se devait d'évoluer afin de respecter les normes d'émissions de CO2. Et pour cela, la marque l'a électrifiée et elle devient Swift Sport Hybrid. Lancée depuis un an, nous devions de la tester afin de la comparer à la précédente version purement thermique que nous avions déjà testée. Mais son passage à l'hybridation la rendra-t-elle aussi craquante? Réponse dans notre article où nous avons pu en prendre son volant sur les routes de la vallée de Chevreuse. Avant de parler de cette version hybridée, petit retour en arrière. Présentée en 2018, la quatrième génération de la Suzuki Swift se montrait plus consensuelle que précédemment et la version sport arborait un style un peu plus travaillé, donnant le ton de ses envies. Après 2 ans de bons et loyaux services, la version thermique de 140 chevaux se devait de passer à l'hybridation légère afin de pouvoir rester au catalogue du constructeur japonais. Et surtout de pouvoir respecter les émissions de CO2 si chères à la réglementation. Pour faire court, cette Swift Sport hybride n'évolue absolument pas esthétiquement face à la précédente version thermique. Seul le logo hybride apposé sur le haillon arrière permet de la différencier de sa précédente génération. Elle garde cette bouille toujours aussi craquante avec ce design très bien proportionné qui caractérise toutes les Swift de cette génération. De plus, la version sport avec ses pare-chocs et avant majorés force le trait et sied plutôt bien à la Swift. A l'instar de l'extérieur, l'habitacle ne change pas. On retrouve toujours le combiné central du tableau de bord avec les compteurs analogiques et l'écran central numérique. Devenant hybride, ce dernier adopte cependant quelques spécificités avec notamment l'ajout d'un menu montrant le rechargement de la batterie du système d'hybridation. Pour le reste, comme expliqué précédemment, rien n'évolue. On retrouve toujours les sièges avant sport, type baquet, bien enveloppants qui permettent de bien se maintenir dans les virages. De la même façon, il est facile de trouver une bonne position conduite avec les différents réglages manuels. Seul le siège passager n'est pas réglable en hauteur, ce qui peut gêner le copilote qui se retrouvera toujours plus haut que le conducteur. À l'arrière, comme souligné sur la version thermique, les personnes de grande taille seront très vite défavorisées par la hauteur sous pavillon. Seule la longueur aux jambes leur seront appréciables. A noter également que la petite contenance du coffre, déjà relevée lors de notre essai de la version thermique, n'est pas impactée par l'hybridation et reste à 265 litres, plutôt dans la bonne moyenne basse du marché. La Suzuki Swift Sport n'est disponible que dans une seule finition. Une seule option est disponible, il s'agit du changement de la teinte de carrosserie qui peut être métallisé ou métallisé socolore avec un toit d'une couleur différente. Pour le reste, cette Suzuki Swift Sport profite des dernières technologies disponibles de la Swift qui sont regroupées sous le label Suzuki Safety Support. Ce pack de série intègre en plus des technologies actuelles du système de détection de véhicules dans les angles morts, de l'alerte de trafic en marche arrière et de la reconnaissance des panneaux de signalisation routière. Ce qui nous amène à un tarif unique de 22 500 €. Comme expliqué précédemment, Suzuki a dû électrifier sa Swift Sport en la rendant hybride pour satisfaire les normes d'émissions de CO2. Mais pas de panique puisque la marque a une certaine connaissance de l'hybridation. Basé sur l'ancien moteur de la Swift Sport, ce nouveau moteur baptisé K14D évolue légèrement. Son taux de compression augmente, son turbo a été modifié, les joints éjecteurs ont été retravaillés, sa vanne EGR est maintenant refroidie. Afin de s'appeler hybride, ce moteur se part d'un système d'hybridation HVHS 48 volts qui comprend un alterno-démarreur et une petite batterie lithium-ion de 0,4 kW. Lors des phases de décélération et de freinage, l'alterno-démarreur permet de récupérer l'énergie électrique et de la stocker directement dans la batterie. Cette dernière la restitue en assistant le moteur lors des phases d'accélération de démarrage, d'où l'expression d'hybridation légère. Grâce à tout cela, l'ensemble développe 129 chevaux. C'est littéralement 11 chevaux de moins que la version précédente, mais le couple évolue légèrement à 235 Nm, 500 tours minute plus tôt que la version précédente. Cependant, avec cette puissance légèrement en baisse et son poids qui culmine maintenant à 1025 kg, les performances sont en léger recul face à la version précédente. Il vous faudra 9,1 secondes pour atteindre le 0 à 100, soit une seconde de plus. Il y a cependant une bonne surprise à cette perte de puissance et de performance, la consommation. En effet, avec son passage à l'hybridation, cette Suzuki Swift Sport Hybrid se montre plutôt très peu énergivore. Comparé aux 10 litres de l'ancienne version, cette version hybride descend à 6,9 litres,
Un sacré gain pour un véhicule qui ne revendique que 50 kg de plus par rapport à sa génération précédente. Avant de parler de son comportement, il faut noter que les ingénieurs japonais ont dû légèrement retravailler les suspensions afin de compenser la petite prise de poids de l'hybridation, ces fameux 50 kg. Mais pas d'inquiétude car malgré le retardage des amortisseurs, le châssis de la Swift reste toujours aussi plaisant. Celle-ci se montre très bien équilibrée avec une bonne répartition des masses. Et même sur route dégradée, elle se révèle toujours aussi parfaite sans se montrer trop raide à vitesse réduite. Bien que le comportement reste toujours aussi idéal, on regrettera que la direction soit un peu lourde dans les enchaînements de virages. De même, le guidage de la boîte manuelle à 6 vitesses n'est pas parfait. Et de ce fait, on peut arriver à accrocher certaines vitesses. Malgré cela, ce ne sont que quelques désagréments qui n'entachent aucunement son plaisir de conduite, notamment sur notre petite route nationale. Au vu des réglementations en termes de niveau de rejet de CO2, beaucoup de constructeurs préfèrent jeter l'éponge sur le marché des petites sportives. Cependant, si on cherche un peu, la concurrence directe à cette Suzuki Swift Sport est la Ford Fiesta 1 litre EcoBoost MHEV qui développe 125 chevaux. En termes de puissance, les deux se valent, même si la Ford n'est pas aussi expressive que la japonaise. Bien que le rapport prix-équipement est également en faveur de la Suzuki, elle perd les autres rematchs face à l'américaine. En effet, cette dernière est plus habitable et profite d'un volume de coffre plus important pour un tarif légèrement plus intéressant. Bien que forcée par les nouvelles normes d'émissions de CO2, cette Suzuki Swift Sport Hybrid devient plus sobre tout en gardant un châssis toujours aussi attachant qui allie dynamisme et confort au quotidien. Seul le caractère de son moteur perd quelques folies en passant à l'hybridation qui rendait cette Suzuki Swift Sport si particulière. De plus, en passant à l'hybridation légère, le tarif se trouve pénalisé en demandant 2 000 € de plus que la précédente génération. Malgré cela, avec un prix d'appel à 22 500 €, cette Suzuki est moins gourmande, un gain de près de 3 litres au 100 km, rappelons-le, avec une panoplie d'équipements très complet, ce qui peut faire pencher la balance au moment de la signature du chèque pour cette bombinette toujours aussi attachante et surtout qui, elle, résiste à la disparition des petites sportives. Merci à Christian Condé pour cet article. Vous pouvez retrouver l'intégralité de ce texte accompagné d'éléments plus techniques et de superbes photos sur le site du Nouvel Automobiliste. À bientôt.